Ini Kam. Halo semuanya, kembali lagi di channel kesayangan kalian para beban orang tua, introvert, maupun pengangguran yang kesehariannya hanya berpura-pura sibuk dan selamat jumpa lagi di channel Cublik Film. Di kesempatan kali ini Cublik Film akan merangkum film kesukaan para pelangiers, yakni kelanjutan dari film yang sebelumnya, Love's Coming. Untuk kalian yang belum nonton, saya sarankan untuk nonton dulu biar kalian gampang nyambung ke ceritanya, dan linknya tinggal kalian klik di atas. Dan untuk kelanjutan session keduanya berjudul "Love Love You, Anjay". Dari film ini yang bikin beda dari season sebelumnya, yakni pergantian pemain utamanya yaitu GAM. Dari yang awalnya agak dekil, sekarang udah di upgrade lebih fresh lagi. Setelah lulus SMA, saat ini dia menjadi maba alias mahasiswa baru di sebuah universitas. Sedangkan Nai, ia memilih jadi pembisnis dan buka usaha toko roti. Udah setahun lamanya hubungan mereka masih adem-ayem dan berjalan dengan mulus. Untuk mengingat setiap momen indah di hubungan mereka, Keduanya menuliskan momen itu di atas bola-bola kecil dan menyimpannya dalam akuarium kaca. Tidak ada Untuk merayakan pesta perpisahan Arm yang akan kuliah ke negeri Gingseng alias Korea, mereka mengadakan pesta kecil-kecilan. Ternyata selama ini Soda, mantannya Nai, telah berpacaran dengan Arm. Anjay, sirkelnya nggak jauh beda sama sirkel saya di Indo. Mas ingatkah di season yang lalu kalau Soda ini plagger? Dan kali ini ia memutuskan hubungannya dengan Arm dengan alasan nggak sanggup LDR. Sedangkan Pit dan Zi masih sama seperti dulu yang doyan stalking cewek pakaian haram di sosial media Pagi itu Gam tidur dan udah ada di kamarnya Nai Karena efek gedang klotok semalam, dia mabuk berat karena kebanyakan minum hingga tak sadarkan diri Unik. Tapi ia malah nuduh Nai telah menodainya. Padahal semua ini karena ulahnya sendiri tadi malam. Kenapa <tuh> Gam pulang dan langsung menyeruput sarapan yang telah dibuatkan mamaknya Si mamak menyuruhnya untuk segera ganti baju dan mengajaknya pergi ke sebuah apartemen milik temannya Karena kampus Gam yang lumayan jauh dari rumah Terpaksa ia harus segera pindah ke sana dan tinggal bersama keponakan teman mamaknya itu Sesampainya di sana, Gam mengira kalau harus tinggal bareng sama keponakan yang covernya kayak preman ini tapi ternyata keponakan yang dimaksud itu adalah keponakan yang satunya lagi Dia bernama San, pemuda tampan dan bertubuh atletis Yang lagi galau karena habis putus dari pacarnya Setelah kepergian pacarnya, sayang sekali San menghabiskan waktunya hanya untuk mabuk-mabukan sampai kuliahnya berantakan Oleh karena itu, mamaknya dan temennya sebut saja Paman Nip meminta tolong Gam untuk menjaga dan menemaninya Gam yang awalnya menolak untuk pindah ke sini malah dia yang jadi kegirangan karena jatuh cinta pandangan pertama dengan San. Tapi Gam tetap harus sadar diri karena saat ini ia udah punya pacar. <San> Mendengar kabar itu, Nai dari awal cemburu dan gak setuju kalau Gam pindah ke sana. Nai takut kalau perasaan Gam nanti goyah dan kepincut apalagi sekamar dengan cowok lain karena itu Nay memberikan beberapa aturan. Namun tiba-tiba bel berbunyi dan ternyata yang datang adalah teman masa lalunya Nay Yang bisa dikatakan mantannya sih dia bernama Bol. Bol di session sebelumnya dinyatakan telah meninggal karena kecelakaan mobil. Tapi ternyata itu hanyalah pengalian isu dan selama ini ia pindah ke Tiongkok. Kedatangannya ke sini untuk tinggal beberapa minggu di rumah Nai. Kam. Bon. Ni kam. Nih, jap mue kan Eh, ku ko ngong mue kan pen pai dai ngai. Lao gap ban ni kwa no. Uh, <laughs> keakarapan itu membuat Gam kesal dan cemburu. <laughs> Keesokan paginya Nai ngantar gam pindahan dan bertemu dengan langsung dengan cowok yang akan sekamar bareng dengan pacarnya itu Kali ini yang dibuat cemburu si Nai ternyata San merupakan cowok yang ideal dan merupakan tipe cowok gam banget Terlihat jelas di raut wajah Nai kalau ia menahan rasa cemburu Nia nah, ไม่หล่อเขาขอโทษนะทำไม่ได้อย่างที่พูดแล้วกัน Gam meminta maaf dan minta izin pergi kalau San gak nyaman tinggal bareng seorang gay. Tapi San gak mempersalahkan hal itu. Yang ada dia malah godain Gam. San bahkan ngajakin pergi minum bareng teman-temannya, tapi ia menolaknya. Baiklah. Kau nih? Keesokan paginya di kampus seperti biasa, kebiasaan Pete dan Zi ini selalu konyol, usil dan bikin seru suasana. Ia mencampurkan saus pedas ke dalam minuman Coca-Cola yang disediakan untuk Gam. Namun yang minum malah si Soda. Gak lama si Gam datang dan terlihat kurang tidur Karena ia jaga insan yang habis pulang mabuk semalaman Karena Soda ini pakarnya playgirl Gam minta saran gimana caranya untuk ngebantu San lupa sama mantannya itu Sesampainya di rumah, sesuai saran dari Soda Gam dan San mengumpulkan semua barang yang berhubungan dengan Ami, mantannya San. Namun ketika akan ngebakar barang itu, Nai tiba-tiba nelpon dan akhirnya mereka berdua nggak jadi ngebakar barang itu. Karena San ngerasa masih sayang dan gak ngejamin bisa lupa sama mantannya. Oh, Singkat cerita, di suatu malam, Nai dan Bal yang ternyata masih mempunyai chemistry yang cukup kuat. Mereka berdua tanpa disengaja saling membelikan makanan favorit mereka pas zaman SMA dulu, yakni mie ayam di depan pintu sekolah mereka. Bal mengatakan kalau ibunya tadi menelpon dan menyuruhnya untuk balik ke Cina minggu ini. Tapi ia menolak karena gak ingin menjalani hidup yang berantakan dan kesepian di sana. Dan yang lebih penting, ia balik ke Thailand hanya karena ingin balikan dengan Nai Nai yang sepertinya masih ada sedikit sisa rasa di hatinya Agak goyah dan sedikit punya pikiran untuk balikan sama Bol Di suatu hari yang cerah, niatnya mau ngagetin Gam Malah ketampol gini cuy Oi. Yang ada Sun malah salting dan agak lain Sepertinya dia juga mulai suka sama Gam Karena hari ini weekend Gam pulang ke rumahnya Dan yang ada dia malah dapat surprise romantis dari Nay Keesokannya mereka semua yang udah janjian dan udah direncanakan sebelumnya Pergi ke Wahana Waterpark Kini pertemanan mereka bertambah anggota baru, yakni Sun dan Bal. Namun bukannya menikmati liburan yang ada, Gam dan Nai saling menahan kecemburuan. Hal itu berawal dari Bal yang maksain Nai pakai sunscreen. Fit <tuk> dan Si udah curiga kalau mereka bukanlah sekedar teman biasa. Namun sepertinya si Bol ini emang sengaja ngebuat Gam ngerasa cemburu dan berusaha ngambil perhatian dari Nai. Hey. sedangkan si Gam yang udah ngerasa jengkel dia mengabaikan Nai gitu aja tanpa sepatah kata apapun. Jam yang saat itu udah ditunggu mamaknya pulang. kali ini ia pulang dengan wajah sedih dan cemburut karena hal tadi siang. Mamaknya udah ngerasa kalau hubungan Gam dan Nai gak baik baik aja semenjak mereka LDR. dengan tegar mamanya ini menyembunyikan kesedihannya selama ini. alasan kenapa mamaknya bisa bercerai dengan ayahnya karena tingkah laku ayahnya yang udah ngerasa gak cinta sama mamanya itu. Oleh karena itu, mamanya juga berpesan apapun yang terjadi, Gam janganlah ninggalin Nai. Di lain waktu, Nai dan Bal lagi asyik cerita kenangan masa lalu sambil minum bir di teras rumah. Setelah habis beberapa botol yang mungkin udah bikin mereka agak mabuk dikit, Bal menanyakan apakah perasaan Nai masih sama kayak dulu kepadanya alias dia ngajakin naik balikan Dan hal tak terduga terjadi tanpa jawaban apapun Nai langsung menyilaturahmikan bibirnya Tapi gak lama ia menyesal dan menyadari kalau tindakannya itu salah Thank you. Ternyata di luar gerbang, Gam udah ngeliatin mereka berdua begituan. Malam itu mereka semua pada rungkat, tangis-tangisan tak terkecuali Sisan yang bersedih karena habis cekcok sama Paman Yip. Keesokan paginya Nai terbangun dan ia dapat voice note dari Bal Kalau dia pamit pergi dengan alasan karena cintanya Nai udah gak ada harapan lagi buat dia Dan dia berpesan dia masih sangat berharap buat balikan Kalaupun nanti dia putus dengan Gam Bal orang pertama yang akan menunggunya balik Nang sangat menyesal dan sangat merasa bersalah atas kejadian semalam Untuk itu dia datang menemui Gam Namun yang ada Gam menyuruhnya pergi Lu yang ya? Berbagai cara telah dilakukan Nai dan teman-temannya untuk bertemu dan meminta maaf pada Gam Namun cara itu nggak ada yang berhasil membuka pintu hatinya Gam karena Gam udah terlanjur sangat kecewa Namun ada beberapa cara yang kocak gaming dan konyol dari pengorbanan Nai untuk ketemu Gam Beberapa hari kemudian, teman-teman sirkelnya ngasih info kalau Nay akan pergi dan pindah ke Hong Kong kumpul bareng orang tuanya. Untuk itu, teman-temannya meminta tolong agar Gam menemui dan memaafkan kelakuan Nay. Namun sampai di tokonya Nay, dia hanya mengatakan kalau dia cuma ingin mengingatkan besok untuk datang ke ulang tahunnya paman Pete. Nay juga sempat memohon untuk meminta maaf pada Gam. Namun Gam lagi-lagi hanya diam seribu bahasa. Wow. Kenyak. Tepat di hari ulang tahunnya Paman Yip, sesuai rencana San, Gam dan San memakai kostum monyet kesukaan Paman Yip karena San akan berbeda permintaan maaf buat pamannya itu. Kue ulang tahun udah ditiup namun Nai belum datang juga dan itu ngebuat Gam merasa khawatir dan gelisah Pesta itu dihadiri oleh rekan-rekan paman Yip dan juga teman-teman sirkelnya Gam Termasuk juga Bibi Alexandra Di situ Bibi Alex menyampaikan kalau sebentar lagi ada seseorang yang akan mengungkapkan permintaan maaf untuk seseorang okay. Ketika pidato permintaan maaf itu berlangsung, tiba-tiba ada seseorang yang menembakinya dan ternyata orang di dalam kostum itu adalah Nai. Karena mengetahui kalau yang tertembak itu Nai, Gam langsung menghampiri Nai dan mengatakan kalau dia memaafkan semua kesalahannya. Kau, oh, nah. <silence> <silence> Suasana dramatis itu Seketika berubah jadi kebahagiaan Karena sebenarnya ini hanyalah Rencana teman-temannya Termasuk Paman Yip yang ikut Serta membantu dalam rencana permintaan maaf Nai pada Gam Film pun happy ending Dan mereka hidup bahagia Dari cerita ini kita dapat menyimpulkan Bahwa seberapapun kenal seberapapun berharap, seberapapun cinta, jika memang bukan orang yang tepat akan selalu ada cara untuk dijauhkan. Namun, seberapapun tak kenal, seberapapun tak ada urusan keperluan, seberapapun benci, jika orang yang tepat akan selalu ada cara untuk didekatkan. Agar silaturahmi tidak putus, pinjam dulu seratus. Oke, cuy. Sekian cerita hari ini. Semoga jalan ceritanya dapat tersampaikan dan tercerna dengan baik. Dan semoga kalian terhibur. Sampai jumpa di rangkuman film selanjutnya. Yang pengen request film, silahkan kalian komen judul filmnya di bawah ya. Kalian juga bisa streaming full filmnya dengan klik link yang ada di kolom komentar. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya, biar kalian gak ketinggalan cerita-cerita film lainnya. Kalau kalian lagi gabut, share juga dong ke teman-teman kalian gebetan, pacar, mantan, dan ke semua sosmed kalian.